Pro sos comunes de Sardigna est arribadu su mamentu de picare sa calcolatrice e de cumprèndere comente e cantu at a contare pro sa comunidade su mancadu acrèditu dae su guvernu de una parte de sa prima rata de su Fundu de Solidariedade Comunale duamiza e bintichimbe. E in s'ìnteri chi in Regione sa chistione diventat una cuntierra intre sa magioràntzia, chin sa presidente Todde chi annùntziat batallas si su guvernu at a cunfirmare sa suspensione de banda de su Ministeru de s'Internu e s'opositzione chi faeddat de percentuale ridìcula de su fundu galu a dare, su sìndicu de Nùgoro Emiliano Fenu isperat chi sa chistione si sorbat in presse. Semus faeddende de unu interventu econòmicu de s'Istadu centrale chi est fundamentale pro sas comunidades prus minores de sa Sardigna de mesu, chi at a pertocare sos servìtzios netzessàrios pro sos tzitadinos, dae sas mensas iscolàsticas a sos trasportos. Sunt belle chentubintimiza sas pessones chin disabilidade in Sardigna, unu tantu mannu e pro cussu su Movimentu Cinque Stelle at pediu s'istitutzione de unu garante regionale pro sa disabilidade. Sa proposta de leze, presentada eris in Cussizu dae Roberto Ligioi, primu firmatàriu, previdit una figura indipendente e autorèvole in gradu de garantire sos diritos pro sos prus fràgiles. A oje sunt noe sas regiones italianas chi ant istituiu su garante pro sa disabilidade. S'obietivu como est de apretare s'iter legislativu chin s'esame de sa proposta de leze in commissione cantu prima pro l'aprovare a pustis in Cussizu definitivamente. Si sa leze diat colare, sa figura responsàbile l'at a elèghere su Cussizu chin una maggioràntzia cualificada e at a abarrare in gàrriga tres annos. Dae jannàriu est operativa s'Autoridade Garante Natzionale de sos Diritos de sas Pessones chin Disabilidade, Ma sos cussizeris de su movimentu ant sutalineadu chi s'istitutzione de una figura regionale at s'obietivu de dare rispostas a su bisonzu semper prus mannu de inclusione de pessones bortas meda invisìbiles. Li nana Pluto, che a su bardianu de s'inferru in sa Cummedia Divina, a s'anticiclone africanu chi est batinde a Sardigna unu calore afocosu chi non li dechet a cust'istajone. Temperaduras meda prus artas de sas medias istagionales, chi si patin in trìbulas e no in làmpadas, e nos an a acumpanzare galu pro una dechina de dies. Eris est istada una die infernale, in Casteddu su termòmetro est arribbadu a baranta grados e su bentu estu sulabat àghera buddia. Bar, locales, funtanas e cada tretu de umbra fin prenos de zente in chirca de friscura, isetande pro si bìbere una cosa frisca o si manicare unu gelau. In Berchidda, Orane, Otieri, Santu Perdu, sa matessi iscena. Sa Protetzione Civile Regionale e su Ministeru de sa Salude Pùblica ant publicadu un'alerta pro temperaduras artas meda fintzas a cras borta 'e die. Antzianos, pitzinnos e pessones chin patologias crònicas depent dare cara chircande de no essire in sas oras prus calorosas e de bìbere abba meda. E in custu caloràriu non sun mancados sos fogos, dae Irgoli a Goni, dae Gonnos a Putumajore. Sun istados batòrdighi sos fogos chi an interessadu sa Sardigna e de custos chimbe an bidu s'interventu de sos aèreos de sa flota regionale. Marciapiedi prenos de erba sicca, fenu artu, arga abbandonada, Forza Italia atacat s'amministratzione comunale de Portu Turre in meritu a su birde pùblicu e su decoro urbanu, sutalineande chi unos cantos tretos de sa tzitade sunu abbandonados. In medas de custas zonas bi tràbican turistas e pro cussu Forza Italia sutalineat chi no est unu bellu billete de bìsita pro sa tzitade. Chin unu comunicadu de imprenta su partiu at pedidu a su sìndicu de Portu Turre de pònnere in motu sa màchina organizativa pro sistemare su birde pùblicu. Letziones e dibàtidos in àula, ma fintzas unos cantos mamentos pro picare cunfiàntzia chin sa vida de su territòriu, vìvere sa realtade chin esperièntzias e osservatziones pràticas etnogràficas supra argumentos de chirca particulares. L'ana fata in Gavoi in ocasione de sa festa de Santu Jubanne sa prima editzione de s'Iscola de Istiu Internatzionale de Antropologia e Etnografia, chin una bintina de istudiosos e espertos italianos e istranzos chèrfia de s'Istitutu Regionale Etnogràficu. Su tema centrale est comente si podet vìvere sa sustenibilidade e abitare sos patrimònios culturales. E dae cust'annu, cada annu an a isseperare unu locu diferente pro fàghere s'iscola.